Пултаруллӑ ҫамрӑксен пуҫарулӑхне хавхалантарма патшалӑх тӗрлӗ программа тата проект пуҫарать. Ҫак тӗллевпех Крым Республикинче иккӗмӗш уйӑх Таврида форум ӗҫлет. Пирӗн ентеш Юлия Шелтукова хӑйӗн проектне ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ унта. Малалла тӗплӗнрех. Крымра Раҫҫейрен кӑна мар, ытти ҫӗршыври пултаруллӑ яшсемпе хӗрсем те пуҫтарӑннӑ. Ҫамрӑк дизайнерсем, архитекторсем, режиссерсемпе музыка ӑстисем, журналистсем, артистсем, ҫыравҫӑсем, историксем. Кам кӑна форумӑн пуян программинче ҫамрӑксемпе ӗҫлемен пулӗ. Чӑваш Республикинчен 33 ҫын хутшӑннӑ. Юлия Салтыкова Чӑваш патшалӑх университетӗнче юриста вӗренет. Ҫыравҫӑсен, поэтсен тата критиксен сменинче «Эпӗ вулакан» проекта хӳтӗлесе республикӑран пӗччен 100 000 тенкӗлӗх грант тивӗҫнӗ. Юлашки вӑхӑтра питӗ нумай ҫамрӑксем кӗнекесене вуламаҫҫӗ, килте лараҫҫӗ. Эп шутлап, ҫак проект питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен эпир ҫамрӑксене библиотекӑна чӗнетпӗр тата вӗсем тӗрлӗ заданисем тӑваҫҫӗ. Ҫак вӑйра аслӑ класран вӗренекенсен хутшӑнма пултараҫҫӗ. Эпир шутлатпӑр, ҫак ҫулта эпир Шупашкарта тӑватпӑр ҫак проект, тепӗр ҫулта эпир уже республикинче. Проекта ҫамрӑк хӗр виҫӗ уйӑх хушши юлташсемпе пӗрле хатӗрленӗ. Ҫамрӑксен хули форумра пысӑк ӗҫӗн юлашки шухӑшӗсене ҫирӗплетнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн хулари сакӑр библиотекӑра шкул ачисем валли пилӗк тапхӑрлӑ квест-вӑйӑ ирттермелле. Малтанах шкулсенче чӑваш, вырӑс тата ҫӗршывсем шайӗнчи литературӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравласа суйлав витӗр тухмалла. Финала 200 ҫын лекет. Ҫав вӑхӑтрах республикӑри пултаруллӑ ҫыравҫӑсемпе, вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗлпулусем, сӑмахлӑх урокӗсем, илемлӗ вулакансен конкурсӗ тата дебатсем иртӗҫ. Ҫамрӑксем ҫакӑн пек кирлӗ проектсем шутлани питӗ паха, тӗлӗнтерет. Вӗсем пирӗн ҫинчен шутлани тата хула халӑхӗ ҫинчен шутлани те. Вӗсем хӑйсен, мӗншӗн тесен ҫамрӑксенчен тухни мӗн енчен лайӑх-ха вӑл? Вӗсем Ҫамрӑка мӗн кирлине пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсем ӑна кӑтартаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗнче Вӗрентӳ министерствипе, хула администрацийӗпе тата Шупашкарти библиотека пӗрлешӗвӗпе проекта хута яма палӑртнӑ. Волонтерсемпе пӗрле библиотека ӗҫченӗсене алӑ ҫынна яхӑн пухса ӗҫе пикенеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.